Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ yaˇ hui te ve hk'e taˇ te. Teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh te k'ai-oˆ. G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo g'a yaꞈ k'ai peuˬ ve law k'o, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˆ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, henˇ yuˬ leh, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-oˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ.